Lub xum Vib Nais no tau ntev lawm? 11 xyoo los. Koj pes tsawg xyoo lawm tam sim no? Koj nyob tau 11 xyoo no yog cas koj tsis mus Amelikas? Lub xum no yuav kaw xyoo 92 na nej mus nyob qhov twg? Tus kwv koj lub npe hu cas? Hmoob tsi? Hmoob Xyooj los? Koj puas yog nquab puas yog kwv tij? Li los? Koj nyob lub xum Vib Nais no tau tsawg xyoo lawm? 11 xyoo yog koj tsis mus Amelikas? Peb cov hluas mas yeej npaj ntsoov qhov kws yuav moog xwb tab sis mas yog cov laug tsis moog. Vim cas cov laug tsis kam mus Amelikas mas teb chaws vam meej ua luaj na? Cov laug mas kuj tsis paub hab, cov laug mas ib mas nws has tas luag teb chaws luag txawj ntaub txawj ntawv, luag muaj qhua hmub, peb cov hluas moog peb yuav moog kawm tau luag ntaub luag ntawv, yuav siv tau luag lug ces peb ntshav noj tsis nyuaj, ho puab cov laug mas ntshe yuav nyuaj rau yaav tom ntej kws puab laug tsis txawj ntaub ntawv ntawd. Lub xum no yuav kaw mej mus nyob twg? Kuj tsis, thaum ntawd mas kuj tsis tau paub txav txim txuag tas sawv yuav mus nyob qhov twg. Yog piv xam le xum Thaib teb no kaw no mej mus Nplog los mus Amelikas? Yog thaum ib yam li ua luag has thaum sij hawm kawg kawg vaj lab xum Thaib ntawd mas ntshe yuav kawg moog Amelikas zoo tshaj. Ua tsaug ntau na. Cas mej cov ntxhais no cas mej tsis mus Amelikas? Koj nam koj txiv puab tsis kam moog le? Ua cas puab ho tsis kam moog Amelikas mas? Puab ntshai nyav noj. Puab ntshai nyav noj. Leej twg qha tas muaj nyav noj los? Kuv pheej has tom nrog roob tuaj, kuv nam puab tas yog ntshai nyav noj tsis kam coj peb pais. Ntshai nyav noj xwb. Tsis muaj nyav noj, kuv twb lug tid los kuv twb nyav twb tsis noj kuv ne. Lub teb chaws Thaib no luag kaw cov xum no, puab tsis pub muaj ua pab nyob ntxiv lawm, xyoo 94 no tseem tshuav nyob le tshuav peb xyoos ntxiv xwb. Koj nam koj txiv puab yuav txav txim tas moog Nplog los yuav moog Amelikas no? Ua, ces tus ntxhais zoo nkauj npaum koj cas tsis moog Amelikas mus kawm ntawv mus nrug luag ua hauj lwm nyob tej bureau cas moog Nplog mus ua teb os? Ua ces koj tau nrug koj nam koj txiv rov moog Nplog teb le? Hlub los mus kawm ntawv nyob Amelikas na. Tseem hluas nkauj los? Tus muam koj npe hu cas no? Mog Xyooj. Qha kuv zog cas mej tsis kam moog Amelikas mas nyob tau kaum tawm xyoo no. Moog Amelikas xav moog hab ko li kuv hais yog yus ruam ruam tsis paub luag tej lug, yus moog ces ntshe tsis paub moog nrhav noj nrhav haus. Es koj xav ntawm 100 tawm phav tus Moob nyob Amelikas ntse tag tug los? Mas tsam luag tej ntse tag tshuav yus xwb mus tom qab txaj txaj muag na, nyob teb chaws no txom txom nyem li os. Es twb txom nyem ces mus nyob teb chaws vam meej kom yus tau zoo tuaj mog. Ces tsam ntsis mej cov xub moog mus ntev lawm ces muab xav lug txug mas tsam ntsis txaj muag rau cov tod dlhau, ruam dlhau ces txaj muag. Tau muaj rau hnub no xwb. Moob Thoj, Xub Thoj, kuv Moob Phuv Fab. Xub Thoj kuv puab has has los. Koj me pum pum kuv mas kuv moog Nplog lug mas. Kuv tsis pum, kuv hnov puab has has kawg. Has zoo xwb. Tas koj mus thaij thaij tuab teb chaws Nplog tej lug rau puab pum tag li, kuv nam puab yeej has tuab si lug rau kuv li os. Xub ces yog kuv los mas. Xub yog koj ntag. Tsis tau paub li. Zoo siab ntau tau nrug koj tham no nyaj. Tus txiv ntxawm koj lub npe hu li cas?